ko mah. Baa kiro eh. Anjing. Melo mati den, Jang. Ang tahan kajuik den. Mati ang tadi tu mah. Den di bawah tu dia. Tu nampak urang siko ko ka mangakajuik tu den kajuik aja mah. Kalau dia mambuek esok lain dak? Panas sikit tadi. Diam tu dah. Kajuang tu dah tu. Bagus tu. Manga dia tu? Tempat aren baladang. Serumpuik-rumpuik lah, lah barari nak aren semua. Jadi lain bagarah awak ang tu, ang. Ambo yang tampil lah mamunuah dia nang. Kesalahan sorang. Kalau main di silek yang itu, ini mati sangat nanti ini. Guno di tetes. Kalua sorang tu. Iyo, kan awak samo awak cek guru baru nyo mah. Kan ndak duit dah. Urang dari ma tadi? Bawah tu. Iyo tu. Samo dari ko lah, istirahat lah dari siko lah, nak tolok lah tu. Wah, ang dado karajo. Tameh tu patah kapalo tu dah. Elok lah. Oi, Pik. Oi, Bang. Dari ma, Bang? Wah, tadi yang caliak ladang ah. Cukup banyak lado ko. Indak lo, parah. Lagi lah. Ah, marilah, Pik. Nah, Bang. Anu nyo. Kini kan tanah maha ko. Iyo, Bang. Tu. Awak pindahan se patok tanah si Rengga yang di ateh tu ah. Oh, yang di ateh tu? Iyo. Inyo ndak ka malawan ge inyo tu doh. Inyo agak eleh saketek tu mah. Iyo. Ajo. Kini. Kini, ah, kini. Kini lah, Bang, nak. Nah, lebih istilah. Iko kan bateh tanah si Rengga ko. Iyo, Bang. Awak pancangan se siko, ha. Tahu ge nyo doh. Nyo agak eleh tu mah. Nampaknyo ko dak, Bang? Ndak. Ah, kacau nak. Woi. Woi, kacau tu. Bang, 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 mangapa lari, Bang? Bang, Bang. Oh, nang pindah-pindah pancang. Iko tanah den siko, Dang, ko. Jeleh, Dang. Iko nampak lah garis urang ko, ah. Itu iko ndak ado guno tanganjak ni, bro. Bagagarah tanah den, cicampan. Di ma tak tanang siko? Atu kau adang. Ma tak tanang siko je, Den. Angke geser tanah den. Lah jaleh siko tanah den. Mana Andi? Nak masuak gayang. Siko tanah den, nenek moyang den siko tanah den. Tanang lah, cang lai. Jan bagagarah angko tanah den, oh. Apo tak tanang? Oh, ang lelok. Apo? Hoi! Macam ko. Ang jalan duo, ang baduo yo. Caliak dah beko. Ado tinju yo lah. Mangana yo? Tinju deh. Tanah den nan geser. Lah jaleh situ tanah den tadi. Ang tadi kecek nang lai. Dak badai ko lah. Caliak dah beko. Paja lu liek, eh. Tak ado apo pancang dah tu, ah. Palu lah tajak anak. Apo pancang, eh? Op. Pandai baco. Tanah den, tanah den nang den. Tanah den. Baco, tanah den. Ih, baa ko ang babuek? Lah jaleh ko tanah den. Pak Dang. Tanah den kadok ka den nampak urang, wah. Kaden, kaden madok urang, wah. Ha. Tanah den. Ado urang situ urang. Tu tanah-tanah den nang. Bukti ang tanah den tu apo? Iko bukti nang ko. Pak Dang buktinyo. Ndak situ cakak den nah. Cakak, apo namo kacuik ang iko? Ancak situ cakak lewat salasan sacaro jantan. Capek ang. Apo ko? Capek. Apo lo? Capek. Suku lah dua. Iko yang mana tajak capek dua. Baru. Apo? Aku namuah lah karo. Tangan lah. Mati ang. Iko nan kalamak tu, Jar. tahu patang. Apa tu, Bang? Fikri Andi tu, Bang, karajoan. Tu aja dia, Bang. Abang suruah nyo mamancangan tanah si Rengga. Dipancangan. Tu lah bacakak abih tu, Bang. Di. Nah, itu lo. Tu tibo si Rengga tu, bambe kabur kancang-kancang kan. Lah bacakak tu mah tu, Bang. Oh, ndak tu doh, patang mah nampak buruang di apo tu ah. Oh. Dakek ma tu, Bang? Dakek parak si Firga tu ah. Oh, situ. Situ mah banyak urang tu mah, Bang. Yo, buruang. Rancak tu, Bang. Rancak yo buruang-buruang. Bang, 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 Bang. Apa tu? Kau siap menyusuak si Rengga. Tu di ma? Bang, ngapa kau tusuak yo? Abang bacakak tadi. Lah, bacakak batua tusuak, baa lah main ko. Deh, baliak ko, Bang. Oh, kalau caliak lagi situ. Caliak, Bang. Wah, manga guno tusuak, eh. Wah, tu lelok, eh, sumarang tusuak urang, eh. Eh, baliak, Bang. Bagarah di sumarang, yo. Itu nyo, eh. Baliak ko. Itu nyo, Bang, ah. Weh, mati yo, ah. Innalillahi. Weh, iyo lah mati mah. Tapaso campaan, Bang. Ma campaan ko? Campaan sakondak urang tahu, Bang. Alah, alah. Wah, angkek lah, Bang. Angkek lah. Eh, tunggu lu, tunggu lu. Tunggu, Bang. Ah, dia mah garang, Bang. Ah. Ah, caro gua, tunggu lu. Lah, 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 lah. Tunggu, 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 tunggu. Eh, lah, lah, tunggu lu. Ah, pin ka di muko. Ah, aku peti cincin, eh. Kama campaan gua? Wak buang ka samak tu, Bang. Oh, salah. Ah, duduak lah ni, duduak, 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 duduak. Tantangan lah, tantangan. Jelas kita, Bang, tinggal lah, Bang. Baca nama lapuk jiko, eh. Ini salah nak, kita tahu salah, Bang. Baju kita. Biarlah, Bang. Kabur, kabur, Bang. Kabur, kabur. Sia lah mambunuah kawan ko sia, weh. Oh, iyo, iyo, iyo. Kini paja tu gati si Fikri tio, nyo tabuik tanah batang sinan. Tuik na paja ndak. Baa lai ko. Lai ndak katahuan wak jurang ko. Kayak ndak ka mungkin lah, Bang. Lah jauah wak campaan kayak tu, ah. Urang di ladang tu banyak pulang-pulang ladang. Nguji di ateh tu ladang kawannyo tu mah yang samo silek jo nyo. Untuang-untuang ndak nampak dek nyo, Bang. Iyo, Bang. Ndak ka mungkin be urang tahu. Kok tahu urang beko masuak polisi wak ko. Ndak, ah, tahu. Ndak tahu itu urang, Bang. Caro deh. Ini amuah tababangan bapunuah paja tadi. Jaleh wak parabek tanah mah. Banyak tu tanah mah kini. Mati kan tu tanah leh. Alah, kini. Kini kan lah itu dipasalahan doh, biarlah lai. Biar. Biarlah mati. Biarlah mati mah. Oh, jadi preman ko nan mambunuah kawan den. Lah batua sangkoan den tadi kayaknyo.